Przez taki... Samolot taki bez skrzydeł spadł i się tak odbijał jak piłka. No to teraz patrzcie to. No jest ekstra. Widziałem coś na zasadzie, tam są takie różne mapy z trybami. I Ładnie to jeszcze nie wiemy. Nic więcej nie mamy żadnej informacji, więc... Witam pięknie, szczęść Boże, rozstojmili, z tej strony Niklaus. Chciałem wam dzisiaj krótko pogadać o nowym takim dodatku, rozszerzeniu takiej operacji, co ważne, darmowej, do gry Battlefield 5, które wyszło dosłownie parę dni temu. Jest to rozszerzenie, które nazywa się Wojna na Pacyfiku i dzięki temu rozszerzeniu dostajemy do ogrania dwie nowe mapy, czyli Iwo Jimę oraz Pacific Storm, czyli właśnie ten Storm na Pacyfiku. To jest taka mapka, która składa się z kilku takich mniejszych wysepek. W grudniu tego roku otrzymamy trzecią mapę z tego rozszerzenia. I czemu zdecydowałem się nagrać materiał o tym darmowym rozszerzeniu? Bo moi drodzy, to rozszerzenie jest po prostu lepsze i dużo przyjemniejsze i ciekawsze do grania niż wszystko, co mieliśmy w Battlefieldzie 5 dostępne do tego czasu, bo jak wiecie, niestety, pomimo że w Battlefieldzie 5 i przed tym ta liczba graczy na pewno utrzymywała się na wysokim poziomie, to wiecie, jaka była moja opinia na ten temat i opinia wielu graczy, że niestety no, nie spełniło to tak jakby idących za tą grą oczekiwań, w sensie zamiast zrobić jakieś klasyczne teatry działań z II wojny światowej, jakieś mapy Omaha, tylko to wszystko w świetnej oprawie graficznej. Przecież silnik graficzny, ten, który tutaj mamy dostępny, jest po prostu znakomity do takich rzeczy, co widać po tym dodatku. To poszli w jakieś dziwne, bardzo udziwnienia motywowane dziwnymi ideologiami, ale to o tym wszystkim już wiecie. Tutaj oczywiście dalej mamy do wyboru zarówno po stronie amerykańskiej, jak i japońskiej możemy sobie wybrać model kobiety do grania, ale nie w tym rzecz. Po prostu może oprócz tego, co się zmieniło. Mamy tutaj oczywiście armię amerykańską, mamy tutaj armię japońską, one też dostały nowe bronie, odpowiednio dla swojej strony, których nie było wcześniej. Amerykanie otrzymali wreszcie karabin M1 Garand, który, no, to, że on się pojawia w grze o II wojnie światowej po tak długim czasie, to jest w ogóle jakieś kuriozum, żeby w grze o takim konflikcie nie zawrzeć jednego z najbardziej, jak to się mówi, ikonicznych, symbolicznych karabinów z tego okresu, który się pojawiał chyba w każdej grze drugowojennej, no ale to jest właśnie symbol tego, że ten Battlefield poszedł po takie mega, naprawdę udziwnione rozwiązania. Wreszcie się tu pojawił, jest świetnie wykonany, pięknie brzmi, szczególnie z charakterystycznym ping po wystrzeleniu 8 naboi na czele. Bardzo przyjemnie się tą spluwą obsługuje, bardzo przyjemnie, łatwo, szybko ściąga się wrogów. Dostaliśmy też Browning, ciężki karabin maszynowy Browninga, idealny gdzieś tam do przygniatania przeciwników ogniem, też bardzo przyjemny do używania. Medyk otrzymał również pistolet maszynowy, japoński pistolet maszynowy typ 100, który już wcześniej mogliśmy m.in. zobaczyć na przykład w Medal of Honor Pacific Assault, czy pierwszych misjach z kampanii fabularnej Battlefielda Bad Company 2. Oprócz tego Sniper dostał też japoński karabin Arisaka, bodaj typ 99. Też bardzo przyjemny, bo pomimo tego, że trzeba go przeładowywać po każdym strzale, dzieje się to wyjątkowo szybko. No i to w połączeniu po prostu z całym klimatem tym... no i oczywiście jeszcze oprócz tego, co mieliście okazję zobaczyć, miecz samurajski, czyli coś takiego, no czego byśmy się nie spodziewali po Battlefieldzie, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo zabójcza broń, która zabija wroga na jedno uderzenie. Dodatkowo, kiedy jesteśmy w niego wyposażeni, poruszamy się bardzo szybko, także jak gdzieś tam wpadniemy w tłum wrogów, w jakąś nieświadomą grupę, to naprawdę możemy w mgnieniu oka zaszlachtować 5 czy 6 przeciwników, zanim się w ogóle zorientują. Także to jest taka broń, którą musimy znaleźć gdzieś na polu bitwy i dopiero się nią posługiwać. I tak samo też do znalezienia na polu bitwy mamy miotacz ognia, który też, prawda, swoimi płomieniami, które mają całkiem sporo zasięg, potrafi szczególnie w takich miejscach gdzieś jak jakieś bunkry, schrony czy jaskinie, a tutaj tego na tych mapkach mamy spoko, potrafi naprawdę też, jak to się
go po niemiecku im Augenblick spalić bardzo wielu przeciwników naraz, także generalnie wrażenie z tego dodatku jest świetne, według mnie balans jest bardzo dobrze zrobiony. Bardzo fajnie jest to wszystko przeprowadzone. Jako Amerykanie zaczynamy szturm z barek takich desantowych, właśnie coś ala na mapie na plaży Omaha czy plaży Utah, gdzie Japończycy mają za zadanie odeprzeć nasz ten szturm, czy to przy pomocy ciężkich karabinów, czołgów, wielokalibrowych dział. Po prostu klimat tego dodatku, połączony z tym, że te mapy są po prostu wykonane pięknie, przywodzi na myśl tutaj mapka Pacific Storm, przynajmniej mi, pierwszego Far Cry'a czy Crysisa. Tutaj jest naprawdę pięknie wykonana woda, roślinność, taki tropikalny klimat, te ciepłe takie barwy, aż wylewają się z ekranu. No po prostu czekam jak to się mówi, niecierpliwością na tą trzecią mapę, która wyjdzie w grudniu, ale nawet na tych dwóch bawię się wybornie. Także dla wielu ludzi w ogóle premiera tego dodatku to jest naprawdę tak dopiero premiera Battlefielda 5. Teraz dopiero on się nadaje w pełni do grania. Ja się też się z tym w dużej części zgadzam. Teraz naprawdę mogę powiedzieć, że w Battlefielda 5 gra się przyjemnie. Na starych mapach dalej tak średnio, z krzyczącymi kobietami w Wehrmachcie, ale tutaj na tych dwóch, na Iwo Jimie i Pacific Storm, naprawdę zabawa jest miodna. Także jeżeli ktoś ma Battlefielda 5 i gdzieś go tam, jak to się mówi, odwiesił na antresolę, to warto go sobie zainstalować. Mówię jeszcze raz, szczególnie, że to jest darmowe i przetestować, to jest za niedługo dostaniemy tę następną mapę i mam taką nadzieję, że jeżeli twórcy, może ten dodatek to jest właśnie taki symbol, taki symptom tego, że twórcy Battlefielda wreszcie skapli się, jak to się mówi, czego gracze chcą, co im się najbardziej podoba, w co grają najchętniej i liczę na to, że te kolejne darmowe rozszerzenia, te kolejne operacje, które nie wiadomo jeszcze jakich będą dotyczyły frontów, ale być może pojawi się front wschodni z Rosjanami, być może będzie też jakiś powrót klasyczny na front zachodni, może pójdą za ciosem i jeżeli będą trzymali poziom z tego darmowego rozszerzenia, to no mówię wam, że Battlefield 5 może jeszcze stanie na nogi. Także no widzimy się generalnie na froncie, bo ja już od paru dni po kilka godzin dziennie na streamach mocno tutaj tnę, bo naprawdę bardzo przyjemnie się na tych mapach gra. No, to nie był materiał sponsorowany przez EA, niestety EA z racji tego materiału nie wypłaca mi żadnych, jak to się mówi, korzyści majątkowych, nad czym ubolewam. No, ale co zrobić? To było tyle. Dzięki kochani z tej strony. To był Niklaus, synek z Bytomia. Czymcie się, do zobaczenia na streamach, a na innych materiałach na YouTubie. Pyrsk, papa. Może nie rozwijaj tej nazwy. Bo jeszcze coś tam historycznego ci wyjdzie i... Taka co na przykład z logiem w kluczyku. No. Znaczy, z kluczykiem logo, nie?